Eine Energy, also mal, was leit denn da? Is schon Mittag oder wie? Ja gut, Mittag is. Gibt erst mal Brotzeit, gell? Denn wie mer wissen, Brotzeit is die schönste Zeit. Jawohl. Freund der Nacht. 10 Stück. Müssen langen. Hallo Bengel. Bin zurück. Zeigen's doch mal her, die Burschen. Toll, echte Prachtschwammerl. Und wissen's, was des Beste is? Was is denn des Beste? Schwammerl san so, na, woaß aa net. Wenn i Schwammerl iss, fühl i mi immer glei besser. Ich glaub, der frisst die verkehrten Schwammerl. Probieren Se's später doch aa emol. Und was Sie aa emol probieren sollten, is des Schwammerlragout von der Kathi im Wirtshaus. Des schmeckt, sag i Eahner. Da werren's staunen. Erfahrungspunkte 10, du schau her. Perfekt. Da hab i direkt a Idee. I kannt de Wachen vorspölen, dass die Pascolinis eahner überfallen wollen. Dann laufen die zwoa bestimmt davon und Sie kennen ungesehen in den Ort schleichen. Dazu müssen's mir aber a paar Sachen bringen. I glaab, dass i mit a paar Stecker zurechtkomm. Vier Stecker wären gut. Stöcke, der des Wahnsinns? Des is net so einfach. I brauch nämlich scheene Stecker. Die müssen schon was ausholen. Net so windige Zweigerl. An der Mui finden's bestimmt a scheenes Holz. Die müssen halt aufpassen, dass die Wachen sie net erwischen. Da drüben geht a Weg rei. I hab da en Schlüssel für des Tor. Den hat der Müller wohl stecken lassen. Dann hab i ihn eigesteckt. Unten am Wasser führt a Pfad lang, an dem vui Buschen wachsen mit scheene Blüten. Da kann ma sie super verstecken. Da sandeln aa überall so Burschen rum. Einer von dene is echt a zacher Hund. Der haut eahner mit oam Schlag zurück in d' Stadt. I bin gspannt, wie sie sich schlang werden. Oder ob. Toll. Der gfreit sich, wenn mi verdrischen. Haben Sie denn keine Brezen dabei? Dann essen S' erst mal was. Falls Sie später noch eine brauchen, dann kommen S' gerne wieder. I hab eigentlich immer welche dabei. Für harte Zeiten. Für harte Zeiten a gscheite Brezen. Wie schaut's aus mit dem Leberkas? So, na dabei. So, jetzt hab i den Key zur Mühle. Wo geht denn zur Mühle? Hast du da eine Mühle gesehen? Wahrscheinlich die da hinten. Und? Geht auf, die Tür. Das is grad die Frage. Augesymbol. Können wir wieder speichern? Feedback, nein. Der bescheuert. Speichern, da mir da drin. Ja, dann mach ich mal, was nemm ich da? Scheiße, Mann, wo bin ich? Ich könnte. Von da bin ich gekommen, oder? Kann nicht stimmen. Da is die Brück. Da war der Bertel. Mehr oder weniger. Unten am Fluss. Toll, wie du grad da herum. Moment, was mach ich denn da? Belauschen. Ernstl, i glaub, die Pascolini-Bagage is wirklich da bei uns im Wald. Du moanst, die san vom Dachauer Moos bis nach Wolpertshofen zogen? Da bei uns gibt's doch nix zum Holen. Ja, ja, ma kennt ja des Reibergschwerl. Die schneiden dir für en Pfennig en Hals auf. Der Donisl hat verzählt, dass der Pascolini emol am Mo sein Bimbus mit ner Dosen abgschnitten hat, nur weil er eam bleed im Weg umenand gstanden is. Wurscht, ich mag trotzdem net vom Pascolini derwischt werden. Ja, da magst recht haben. Gibt Besseres, als von dene bleeden Banditen abglurt und herghaut zum werden. Information zu Bertl. Schau, da drüben gibt die Damen. Da sollt ich mal vorbeischauen. Fertigkeitspunkte, een. Das is grad die Frage. Meine Ausstrahlung. Wenn ich die harte Linie fahren mag. Meine Empathie. Der Scharfsinn. Ja, mach mal die Ausstrahlung. Tät ich sagen. Moin, das. Aha. Moment. Vier Stöcke brauch ich. Das war der Bericht. Den les ich dir nicht vor. Wache Bertl. Robert Untermeier. Aha. Das is ein Metzger. Der Metzger Bertl. Schau, ich bin dumm. Ich brauch ja diese vier Stöcke. Hat er gemeint. Umschauen, warte mal. Da haben wir einen. Oder er darf mich nicht erwischen, oder wie? Ja, der Depp. Da kann ich mich verstecken. Aha. So, ja. Da kann ich ja. Wie der Sam Fisher in den besten Zeiten. Im weißen Busch kann ich mich verstecken. In die anderen auch, oder wie? Warte mal. Die Mühle. Kann ich diesen Deppen ausnocken, oder wie? Ja, ich sag mal, ich schleich da vorbei, oder? Ich mein, ich kann ein bissel grob sein. Vier Stöcke. Ja, nix da. Einen hab ich erst. Der pfeift nur so. Her dra drum. I dreh op. Aha. So, des war Stock Nummer 2. Is leicht schun widder so Mittag. Des könnt vielleicht e Abkürzung sei, oder? Hätt i gsacht. Schun, oder? Stöckchen. Also, wir fahren uff. Mit meiner Energie sollt i e bissel sparsam sei. Pass uff, es knistert do, also, des Feier. So, Stöckchen Nummer 3. Fehlt mer grad noch einer. Hey, Brezen, jawohl. Vielleicht sollt ma aa net einischmeißen. Geht das? Was sucht dann? Eisendraht. Was hammer do, e Rezept? En experimenteller Schwammerlspieß. Fehlt mer grad noch. Aber der vierte Stock. Wo is der Mann? Schwammerl. Do, noch e Schwammerl. Scheiße, Mann. Brezen. Oder, wenn i den friss, was so, so. Kolonisten schun, oder? Bringt grad nix. Scheiße. Will Brezen fressen. Wieder bin i blind. Der vierte Stock, do is keiner. Ich mag behaupten, der liegt weiter vorne. Weil do is nix. Speichert emol. Herr Müller, hau ab, bevor ich di zusammenschlag. Vielleicht liegt er do auf der drübenen Seite. Kann aa sei. So, er dreht um, oder? Wie laaft dann? Wenn du Hütte laafst, seht er mi, oder? Stock? Nein. Er seht mi net. Blind wie ein Maulwurf. Wer? Wer spricht hier? Ach so, Nachbarn. Bumm, eine Brezen. Grad das Dumme is, ich find den Stock net. Den vierten. Drei Stück hab ich. Die vier Stöcke am Fluss. Wahrscheinlich übersehen geworden. Was sagt er? Da herum? Moment, erst mal Brezen. Die Brezen zur guten Verdauung. Was sagt er? Da rum. Scheiße, Mann, ich seh nix. Jetzt, wenn die Brezen fort sind, was tu ich dann? Mein Gott, schee, da liegt er. Ich Depp. Bumm, ich hab en. Die Plagerei war das. Hol mi do. Bengel, du bist mer e paar Brezen schuldig. Weg dann do. Hol schee, do liegt aa einer. Do, fünfi. Freunde, jetzt langt's. Do hab ich sechs Stück. Wenn des net langt, dann weiß ich's aa net.